Puding chia seed dengan tape. Kenapa tidak? Yuk kita buat. Siapkan 2 sendok chia seed, tambah dengan susu UHT. Susunya sekitar 100 ml. Aku juga tambahin bubuk coklat, tapi ini opsional ya. Diamkan semalaman di kulkas, atau yang penting chia seednya sudah mengembang. Kalau sudah mengembang, tambahin tape singkong. Tape ini bagus untuk menyehatkan pencernaan. Ditambah chia seed yang kaya serat dan omega 3 bakal jadi makanan yang bagus pol untuk tubuhmu. Tinggal ditambah buah-buah kesukaan. Ini aku pakai alpukat, tambahin madu supaya lebih manis. Yuk langsung buat aja, dijamin gak nyesel.